Bonjour, j'ai reçu aujourd'hui un échantillon du câble USB Lightning de marque Anker. Donc on va procéder au déballage et au test de ce dernier. Donc la première bonne nouvelle, il est made for iPhone, donc compatibilité avec toutes les versions d'iOS actuelles et futures. Donc voilà le fameux câble. Donc c'est un câble qui mesure 90 cm. Le port USB et le Lightning. Donc au niveau de l'iPhone, la bonne nouvelle, c'est que sur un iPhone équipé d'une coque, la coque officielle Apple, le câble passe. Donc on va le tester avec l'adaptateur d'origine. Donc aucun problème, ça rentre aisément. Et si je le branche sur mon iPhone, à gauche le câble Anker et à droite le câble d'origine Apple. Donc c'est légèrement plus grand pour le Anker, légèrement plus épais. Au niveau du câble, il est très légèrement plus rigide, le câble Apple étant un tout petit peu plus flexible. Le câble d'Apple est 10 cm plus long, je pense qu'il doit faire 1 mètre contre 90 cm pour le câble Anker. Voilà, donc dans la globalité, le câble Anker est légèrement en dessous de celui de Apple en termes de qualité perçue. Mais ça reste quand même un produit de bonne facture. Et vu la différence de prix, c'est plutôt sympathique de passer chez Anker.